Remedio para la tos seca. Los ingredientes que necesitan son 10 gramos de láminas de jengibre. El jengibre tiene múltiples efectos terapéuticos, medicinales y antiinflamatorios. 3 gramos de hojas de eucalipto. El eucalipto tiene grandes propiedades expectorantes y antisépticas. 150 milímetros de miel. La miel tiene altísimas propiedades nutricionales, de fácil absorción y fácil digestión. Es muy útil en tratamientos de amigdalitis, faringitis, estados gripales, tos y bronquitis. 150 milímetros de agua. Preparación. Se hierve el agua, se prepara una infusión con las láminas de jengibre y las hojas de eucalipto. Una vez tibia la preparación, se cuela y se mezcla con la miel de abejas, se agita y se almacena en un frasco de vidrio en un lugar fresco y seco. Tomar una cucharada mediana 4 veces al día.